Yim lub teb chaws los yog yim thim xaj uas tau yeej lub tsheeb FIFA World Cup tag nrho nyob rau hauv keeb kwm ntawm FIFA World Cup Football. Lub tsheeb FIFA World Cup yog lub tsheeb uas loj tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb. Txhua txhua plaub lub xyoos lawv yuav cav txoj kev sib tw ncaws pob nyob rau lub tsheeb FIFA World Cup no ib zaug. Txhua txhua thim xaj nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no yuav tuaj sib tw kom tau lub tsheeb FIFA World Cup thiab qhia rau neeg ntiaj teb paub hais tias lawv yog thim uas tshaj lij tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb. Lub tsheeb FIFA World Cup no, nws tau tshwm sim thiab lawv tau pib ncaws txij li thaum xyoo 1930 ntawd los. Suav txij li thaum ntawd los txog niaj hnub tam sim no, nws twb muaj yog 88 lub xyoo lawm thiab lawv tau muaj kev sib tw mus tag nrho yog 21 zaus lawm. Yog li txuas ntxiv ntawm no mus peb yuav mus paub txog tag nrho cov thim xaj uas tau yeej cov tsheeb FIFA World Cup yav tas dhau los, seb nws ho muaj thim xaj dab tsi thiab dab tsi. Yog li ntawd peb mus saib ua ke tau. Thim xaj thib ib ntawm no kuj yog thim xaj Spain uas tuaj hauv Euro tuaj. Thim xaj Spain tau yeej tag nrho yog ib lub tsheeb World Cup. Thim xaj Spain tau yeej lub tsheeb FIFA World Cup no nyob rau xyoo 2010, lawv tau yeej nyob rau nab game uas ncaws nrog lub teb chaws Netherlands, lawv thiaj tau yeej lub teb chaws Netherlands 1 pa tus toj 0. Thim xaj thib ob ntawm no kuj yog thim xaj Askiv, kuj tuaj hauv Euro tuaj thiab. Thim xaj Askiv kuj tau yeej ib lub tsheeb FIFA World Cup. Lawv tau yeej nyob rau xyoo 1966 uas lawv tau yeej nyob rau nab game uas ncaws nrog lub teb chaws Yelamas, lawv thiaj tau yeej lub teb chaws Yelamas 4 pa tus toj 2. Nyob rau xyoo 2018 ntawd, lawv kuj muaj peev xwm mus txog rau hom semi final, tab sis mas lawv kuj tau swb lub teb chaws Croatia 2 pa tus toj 1 nyob rau nab game ntawd lawm. Thim xaj thib peb ntawm no kuj yog thim xaj France. Thim xaj France kuj tau yeej tag nrho yog ob lub tsheeb World Cup, xws li lawv tau yeej nyob rau xyoo 1998 uas yog yeej lub teb chaws Brazil 3 pa tus toj 0, thiab lub thib ob kuj yog yeej nyob rau xyoo 2018 tas los ntawd, lawv tau yeej lub teb chaws Croatia 4 pa tus toj 2. Thim xaj thib plaub ntawm no kuj yog thim xaj Uruguay uas tuaj ntawm sab America Taib. Thim xaj Uruguay kuj tau yeej tag nrho yog ob lub tsheeb World Cup. Thim xaj Uruguay yog thawj thawj thim xaj nyob rau hauv ntiaj teb no uas tau los yeej thawj thawj lub tsheeb World Cup, xws li lawv tau yeej nyob rau xyoo 1930 uas yog yeej lub teb chaws Argentina 4 pa tus toj 2, thiab lub tsheeb thib ob kuj yog yeej nyob rau xyoo 1950, lawv tau yeej lub teb chaws Brazil 2 pa tus toj 1. Thim xaj thib tsib ntawm no kuj yog thim xaj Argentina uas tuaj ntawm sab America Taib. Lawv tau yeej tag nrho yog ob lub tsheeb World Cup ib yam nkaus thiab, xws li thawj thawj lub lawv tau yeej nyob rau xyoo 1978 uas yog yeej lub teb chaws Netherlands 3 pa tus toj 1, thiab lub thib ob kuj yeej nyob rau xyoo 1986 uas tau yeej lub teb chaws Yelamas 3 pa tus toj 2. Nyob rau xyoo 2014 ntawd, lawv kuj tau los ncaws nyob rau hauv nav xeev xab nab lwm nrog lub teb chaws Yelamas, tab sis lawv kuj tau swb lub teb chaws Yelamas 1 pa tus toj 0 lawm. Thim xaj thib rau ntawm no kuj yog thim xaj Italy uas tuaj ntawm sab Europe tuaj. Lawv tau muaj peev xwm yeej tag nrho yog plaub lub tsheeb World Cup, xws li thawj thawj lub lawv tau yeej nyob rau xyoo 1934, lawv tau yeej lub teb chaws Czechoslovakia 2 pa tus toj 1. Lub tsheeb thib ob kuj tau yeej nyob rau xyoo 1938, lawv tau yeej lub teb chaws Hungary 4 pa tus toj 2. Lub thib peb yeej nyob rau xyoo 1982, lawv tau yeej lub teb chaws Yelamas 3 pa tus toj 1, thiab lub thib plaub kuj tau yeej nyob rau xyoo 2006 uas tau yeej lub teb chaws France 5 pa tus toj 3 los ntawm txoj kev tua cub thoj tom qab uas lawv tau 1 pa tus toj 1 sib npaug. Thim xaj thib xya ntawm no kuj yog thim xaj Yelamas uas tuaj ntawm sab Europe ib yam thiab. Thim xaj Yelamas tau yeej tag nrho yog plaub lub tsheeb World Cup ib yam thiab. Lawv tau yeej thawj thawj lub tsheeb nyob rau xyoo 1954 uas tau yeej lub teb chaws Hungary 3 pa tus toj 2. Lub thib ob kuj tau yeej nyob rau xyoo 1974 uas tau yeej lub teb chaws Netherlands 2 pa tus toj 1. Lub thib peb kuj tau yeej nyob rau xyoo 1990 uas tau yeej lub teb chaws Italy 1 pa tus toj 0. Thiab lub thib plaub lawv tau yeej nyob rau xyoo 2014 uas tau yeej lub teb chaws Argentina 1 pa tus toj 0. Thim xaj thib yim ntawm no kuj yog thim xaj Brazil uas tuaj ntawm sab America Taib. Thim xaj Brazil yog thim xaj uas tau yeej lub tsheeb FIFA World Cup no ntau tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb. Lawv tau yeej tag nrho yog tsib lub tsheeb World Cup nkaus thiab tsuas yog ib thim xaj nkaus xwb uas muaj peev xwm mus ncaws nyob rau lub tsheeb World Cup no txhua txhua lub xyoo. Brazil tau yeej thawj thawj lub tsheeb World Cup xyoo 1958 uas lawv tau yeej lub teb chaws Sweden 5 pa tus tau ob. Lub thib ob kuj yog yeej nyob rau xyoo 1962, lawv tau yeej lub teb chaws Czechoslovakia 3 pa tus tau ib. Lub thib peb kuj tau yeej nyob rau xyoo 1970, lawv tau yeej lub teb chaws Italy 4 pa tus tau ib. Lub thib plaub kuj tau yeej nyob rau xyoo 1994, uas tau yeej lub teb chaws Italy 3 pa tus tau ob los ntawm txoj kev tua cub thoj tom qab uas lawv tau caus 0 pa tus tau 0. Thiab lub thib tsib kuj yog tau yeej nyob rau xyoo 2002, uas tau yeej lub teb chaws Yelamas 2 pa tus tau 0. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, daim clip video no kuv kuj muab hais los tso tseg li no xwb. Tom qab uas nej saib thiab mloog tas lawm, tsis txhob nco qab nias like, nias share thiab nias subscribe rau kuv thiab. Es ua tsaug ntau rau nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua.